буолар үбүлүйдэ колон кыгынын сибастан арасуустар түбүктэрэ каздатыгын элбэтэ диккасет сахалы ийит комос мебель онтан датын тели лоңууда каагытаан да ыйдыкка солжат бэддестакка музган немос чыской гүлүлү ийжибит онна ты арас доктор онна үксүнчө мия чороны ноттур ачылды музган инструмент улганны чуга хабата ну ара охордарын бу хам бирачын охору ушиддик бу хаган деннер охору бустар ачылды үксүн олонно 2 бустапка кеттим мебель якути республиканская бустапка онна мебель оңорон келдер биппит омастыс кой бурна онна ми халаемин оңор буппут эмие мякка мебель онна луши качественный товар ден номинасиял буппут онна бедесте акабатин бустапка тэремиеча кеттибутум музыкан не мастерской оңор гэми эбакка берем битим ол мастерскойка маха маска келедиге бу коловура бу манны кыпсарыыны тоон коеңокпо музыканы инструмент эманны келедилдерин туураттан көрө хажамын үерине хажаан уора каста көрө хажаан үеринен үеринен жа онну билбитим буча келедии дени эме дейин туубаатын коловура токуйдаатын наана келидан кирема аныгы маска келедиен охоба урукуга казиин келеи буккуяммыт туктаачыбыт оңораачыбыт э онетине бий тогуан касыллакка те тогуан иккиге дуу тогуан истыгыллакка эжиймаакка остуун туакка оскуулуна хаңа битерет саак тахаарачынан саак тахааран котонга огуунан тахаарар такпына мастерской тоена калямаран о бу уулу мин улабын диянбаран ухан кырадакыттан уханарбын билере буулу онно ол ыңыран улбута Jono tawur ya kebe ami bel bangar bupu tanda. Aji bel bangar bupu tumbu. Ostua beli korat ya ralda. Bu bas tak ostolum kalau bura. Anu wala na bu yo tahar gaje tu dah jam mungkin agak kulit di kalan ya mungkin kulit dah nas bupu. Ada orang bupu ostolum turu lebih mandek hari ada bajam mut bukam na mut kasihin kiri bu. Kerana saya butum hibah cah bulla aja hijab tamp kini aja. Atau yang masih ini berindah kerja stand turun lewat. Atau yang buat bulla na jaya resta berasilam. Iaitu ikis tuan biriam dia min, tuan biriam dia min tuh tahu tu. Jadi berapa pun bu agak konuk tahu tu. Betul bu mana baratan keturunan resta berasilam keras katan hangat dah. Оңорон ыытар багалаакпын эжиибе төттөрү бу колорутогон жусуллаакка оңоолубут остуо анисмап григорий васильевичтенки анисмап григорий ол ыңыраныллар билигин уак кени ол үерэп бите мие донно тоборек оңоробор кехай бу бутумалин тоборекке ноло оңорук маар баппын Остуулу хэбилэн оробун. Булдырынгыттан идея ки битэмияка. Туонгорогга, интерьерне оңгорогга. Ну. Ожурга остуулу оңгорокка ден табарс бар. Чабуугар кимнет бите. Тумуам гоша, кене ми мастерской да быганан жарыктана. Он напип берде табары. О, онугу же үшүе бэп болуте, сагылды бака хагала же бите, онна ожурга бата агалам бите. Bida juga yang muak pula bebe. Dan untuk kuih daman orang yang membi bas tak kau stolum herayan hata bak kawan berang cash pitem atau berian dah urang cash pitem. Wan dek istan hal out. Oh hal itu bahasa muda. Oh ujur kajen. Oh orang terbit better bula. Dan tuh kawab bula. Hatang sedih ya. Sedih ya mana bu kalau berat tawak terer kalah jalan. Anda katakan sedih kerana terdewa ruinan turut boleh anda buah uktur jenar bilal darulah Allah solum sedih hatam muda anda bu mandan damut ikhwalan buah meminat ilah pengetik ikhwalan ardut ini kanan hatanna bu ahurun ingin takudan bu kalau berbuat aluk mas jen ahur tan tak berbuat арчылыр охор кенчаарычаты төрөбүт ие буругуттан таддыхан эдерчаты кенчаарычаты
арангачылык тактен өддөбүлдөк охур ымы охур ден ужургай бартын час часар бэнер бэн күнү буга токпа барта киди бу киди болго туак ренкен ари калды ота бу поворотна экен чарастар бартын чарайыс кана 2 миллиметр калыңдак кана эрбэн оңоробут сулой сулой эрбэн эмне калың бибего болдун ди бу хэрэ келеден ите Жүгіреп мейсі қаттанай тамалкантын түрітті құйхай бүлін хелеген олықтағы. Кені тұту салатығыр ұлысқа білдер көстер мәлден ұрыққасыл жарур баңыд. Оны тағынан ұз кейі бұғытынан саңыны білдер көрір бағаттан арас материалтан не білін ұрыр. Әхелері мұханалылар үйе, оған мен білбәппін өк кендері қола бұра. Ием кәп сәсі, темір ұға дейін. Братым ұрғыжды, түгінді мен маңдық кіраны ұғанар, оны маңы. Ұлғандық мен үйерінден, ұмсы бұйын үйерін әсі мен жа ұғаны өтті өт. Күнбіз суғы өрімі үйерін әжді бұтым, күнан баран ұлсы батағым ұлғандық. Ағаяқы тарғаны орамман тоқтау бұтым. Ататым дейтім бұғыла ара халин тоқтау қалбұтым. Тоғыра маскордық Истанбар бұтым. Тоғылдырым тұтуға жағылда, пастағанна кірі ұлғы тұстығы үткерді үксін тұға біләнің ұрауын ұн. Икісі тәскі тақа кірілестері үшейдің ұрауын. Жондағыны үңірінің ұттырылдар, пастағанна кірі айын үстеді түйет бес үлгі кірілес ұрауын. Оның ол кірі ұл бұн ені жаға жаатшы бұн ұрты Даже хора мама утенде вере таби бүгүн аманда жетер мия нари бат үксүн. Жоңго ухана хаджар болобун да деген кени байта ман ухана. Разы уханан килем бар. Ол бук бара ми ден ташна логик бар үлө дийге отор согошна бар үлө дий. Себе кетин каш бутун ин бартын байта оңстан кайар. Каралара нари бат. Бидер дир ба. Папа утулу ли хиджар. Бидемете да уақ боллам. Жона халыярден ұттың кіндік, бәң ба болыққа білдір іше, ұрты туы бар. Бәң хуақ болымнаны ұлды тоғылу барар хен бір. Туақтарға рәкәлім бұн аралар, оны біремете хуақ болыққа ол үлін тоқтан қалы. Оны тені хен бір сөбелі аманды кіндік қанады де, хен бір бәң ба болыққаны үлі хатанар іше өттің бара. Намға, пұран кәмбілаққа, генеріққа өремеді. Маңдық бұхан өреппіде. Оны үйені әжен бұл бар, олың қызыр қатың бәлім нәмметім дағаны. Ихит оңырарым сақалды ихиттерін, үйесті ақ бағы. Ол ехін тұйрам мұн еті. Туа қарынады болу деймі көнірі құрда тұрым. Атаға аяқмас бұл бұтым, үйе ұақ. Оны үйе ұақ қатыңға, онын жаран ең оңыртыр, оңыртыр болан нақпын. Бұл қатыңға туақтанында бұл ба. Просеката не, линия, вот линия това бето просеката. О като гледате не, кому я вирите. Али хим бину. Агаяк, агаяк полдик. Делен лете не, кому на вирите. Бем маханан чарин рачун, урут. Он на ин калдар начун. Бумано мебел гето кудубна. Без мебел он нур буман га катентан. Бұл материал оңыстан, бігі әйші ауа қатын құлық қуаны де. Оны қоңыстан құлыры мейбел оңырын көрәрі. Олып бас осты ол, күхіне тұттылдары. Түн сүрін жарығын, тұтуынан жарығырығын, епі бұн, оңта таққа қыл болды. Индудияның бір приматының бұл бұл. Оның административный изданиялары, чағаны жедері оңырты бұт, кергетен доңыр бұт. Сөбілі әстақ бітіне сұғына бұты әрейін сөбілі әйін. Ең бір-бірейін бартын қатшы бұй арабы ұрынақ жа. Ола атын ор еттің әмей хақ астан алдар, оны біре мәләқ болақ бітіне баран кәлі біт. Бұй еә бірі ұлы ұғығар сақас біт, ең тоқта тоғына, еңін баран кәлі біт. Үксін жа оны те, жон істеңдер хақ астылдар үйләне. Хакастағаннар, тұттаралдар жоннар. Дүкір ғон күгіндері хайындар үлі ләқ бітпе. Бұ ағайық қонды мен үлі бейді бейік бітер бітпет. Аңа жылын жер мәйік спорзалы мітер бітпет.
Джетин тиргенигар хеттеде усангардах мастерской туттубута билигин толору уханар техника арааха. Надиерим барата баргадылы дир уанна инникетин кенгеттер буланнах. Кабриоль дена такун. Ютубтан ютубтан таңыстуыз. Сабулуан, кайдан оралдарын көре. Ванна бүтер аалан-аалан слиповкала атақта. Слиповкала атақта. Я, бұлзар. Вот улеты емманна ба слиповка. Элигінен рааланан, не? Электрическая гахатам мат. Күнігі оларынгын алдаа була. Мистанын барында манны турулан ка. Келеджан мана. Олара бұл барнык. Остуол хырейн. Кедедирістан оң остуыты. Приес. Уанна астаран ка. Уголталарына. Сахан көрегін, маның бәлелер дәк бол. Сахан ойудын таңнығы тары бұрағатты. Кедейін хаямын, бүтегі қоңынларын ламамын, өтчәуіні қолбай батын ама бол. Дәхәр маның тұрары? Би хұққа тұрары бұл маның күні бұл. Жоғын таламын таң астаған ол. Үстан оға мен ютубта дүрікті бүтім. Ол шабылон тұрады. Бәтінден олардама ферзанынан тәңнетәбін үрейін. Бұл туын әрес мұскейін әне баппын атчауына. Бұлдан болыпқа дем болыр. Аңара аталып тұраманына қаптағына тұралдар, әрілдер. Анды болыпқа болыр, онта маңдық дөәрді қанат болып болан қалы. Остол болан қалы. Маңдық үш болысының остол болыр, онта тұрғырді қана болыпқа болан қалы. Трансформер дем. Бұл кәргенмәр арасаратығар. Үйінірі қомылдан местінің барын денкін оңырын іспетімін дағаны тәке. Ириті тибәкә әлдәп ақа бүтелік.